Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Uçak oyunu. Arkadaşlar hemen uçağımızı alalım ve sınav diyelim. Arkadaşlar hemen başlayalım. Şöyle uçağımız uçmaya başlayacak. Birazdan sayın hocamız uçağımız kalkacaktır. Lütfen emniyet kemerinizi bağlayınız. Kalkıyoruz. Gidiyoruz abi. Bayağı iyi gidiyoruz yalnız. Abi. Kalk. İniş takımlarını kapatın. Abi biraz bum. Kaza yaptık arkadaşlar ya. Kaza yaptık arkadaşlar. Yeniden başlayalım. Arkadaşlar başlayalım. Abi bas. Abi bas. Gidiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videomu like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tarz video çok hoşuma, çok emek veriyorum. Lütfen bunun karşılığında bunu yapın. Çok sevinirim. Arkadaşlar birazdan çakılacağız. Arkadaşlar şu anda çok zor gidiyorum. Abi. Huenne. Bismillah. Arkadaşlar şu anda bana aferin dediler. Gidiyorum. Gitti. Arkadaşlar ehliyet verildi. Arkadaşlar biraz sonra şimdi uçak hazır. Galiba arkadaşlar bir şey geldi. Şimdi hemen istiyoruz. Sınava başlayalım. Sınav. Çok güzel bir oyun. Oyunu ben çok sevdim. Video çekerken. Havaya kalkmışız. Vay, bayağı bir 1500 kilometreyiz. Şu anda bayağı bir kilometre hızlıyız. Galiba şu anda ineceğiz. Abi.
Abi. Arkadaşlar şimdi duruyoruz yavaşça. Durmaya çalışıyorum. Şu anda duruyorum. Durmaya çalışıyorum. Arkadaşlar çok başarılı bir iniş yaptık. Arkadaşlar. Ve ehliyeti verildi. Çok güzel bir ehliyet. Arkadaşlar. Hemen haritaya geri dönüyoruz. Etkinleştir. Ve uçağı alıyoruz. İniş diyoruz. 10 destekli, yani kolayı seçtim arkadaşlar. Çünkü oyuna daha yeni başladığımız için. Abi. Şu anda gidiyoruz. Size bir açık. Arkadaşlar ya da kapatalım. Abi. Allah'ım aran. Allah! Oy! Vurduk arkadaşlar ya. Neden ben onu yukarıya getirdim? Aktivite başarısız. Arkadaşlar yeniden başlayalım. Şu anda gidiyoruz. Abi. En son amaçtayız. Hızı kontrol edin ve iniş takımlarını aç. Açtım ben şu anda. Vay. Abi. Abi. Yumuşak iniş yaptık. Yumuşak. Şu anda duruyoruz. Çok arkadaşlar ve tamamladık uçuşu. Aktivite tamamlandı. Vay! 43 ödül verdi. Çok güzel bir oyun. Bunu çok sevdim. Arkadaşlar. Sabahki videomu izleyin. Sabah bir videom vardı arkadaşlar. Onu mutlaka izleyin. Alien güncellemesini göstermiştim ama o gerçek program değil bu arada. Sadece başka bir kişi oyun yapmış. Tekrar deniyoruz. Ola. Çıktık. Yeniden yüklendi. Akşam bir reklam geldi. Ben atlayayım. Ay. Akşam atlıyorum. Yanlış bir şey geldi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şu anda bir gürültü duyabilirsiniz, özür dilerim. O kadar bir şey vardı ya, çok kötü arkadaşlar.
Biz isterseniz rotayı yapmayalım ve lafımızı uzatmadan videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar bugünkü videom böyle cümle kalmayı abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sonraki benden görüşmek üzere. Çıkın bay bay.